Halapaini tu ka whakamatala, hona ni whiroa mai whaingata, no noa tawa ke whai ana, me tatalo moe o tu hei lala. Halapaini tu ka whakamatala, hona ni whiroa mai whaingata, no noa tawa ke whai ana, me tatalo moe o tu hei lala. E wisai, whakapo, a maasi mohono fuloto. Ka neongo, e neto, na maunga ki e tai pono. Na e toko, e whanua, e tupo o hapai ki o lunga. Ke malui, me o lunga, a tonga nio whai o tupua. Utulai na o tu matanga, mo takau no ve ka whakautanga, matangi mari e ko maua whaanga, utu kalonga luko e hake anga, utula aina o tu matanga, mo takau no ve ka whakautanga, matangi mari e ko maua whaanga, utu kalonga luko e hake anga. He wisai, whakapo, a maasi mohono fuloto. Ka neongo, e neto, na maunga ki e tai pono. Na e toko, e whanua, e tupo o hapai ki o lunga. Ke malui, me o lunga, a tonga nio whai o tupua. Lele a moe mai ko mokotu, ko e whangwe lolo a halai walu. Sia ko ka whoa alo i talau, lo se o whatai situ a o whatu. Lele a moe mai ko mokotu, ko e whangwe lolo a halai walu. Sia ko ka whoa alo i talau, lo se o whatai situ a o whatu. E wisai, whakapo, a maasi mohono fuloto. Ka neongo, e neto, na maunga ki e tai pono. Na e toko, e whanua, e tupo o hapai ki o lunga. Ke malui, me o lunga, a tonga nio whai o tupua. Ko kore ke ho whaamoa i he talamalo e whanua ka au maanga hei talawhatapu kotobe o ku whaafatapoa atua mehen talangata e deo whai ki tō mama o ka tae whainga maari e koe ni ke whakahauka tae mo proklama ko ia whatwhanua o ki he weekend ai o ku hendi pe mo ek minister ke whakahauka te tau proklama ki he whiawhini ka ki mo ai ko whiawhia ke tatai le rei ki mo tolu tatai loto mawhana ki mo tolu kotobe ko mo kau mai ki he tau proklama i whiawhini pepe hewa kete ki motolu te moto ki whanongoa pe mamata i he polokalamani i hao whainga maarie o te tau pepe te ke mamata i he tau pēsi koe ni he Facebook pe koe YouTube o ku o atu e taitai lere ki te ki motolu kotoa pe ki he whiawhini. Mo e whatawanga pe e ongo lere i atu a e polokalama koe ni o ku i 90 fisi a e ek minister ka kou i Nusilani au ka kuma whe longo aki pe he ngahi teknolosia ke lava ke pakakato aki e tau polokalama ko ia i he whiawhini. I he whiawhini whako loto ke tai lerei a e minista Paulo Piveni Piukala ki he polokalama pe mei nenti Piveni malo e tau mau e whiawhini malo e lama e taimi ke lava pe o whakakato ake polokalaman
Fe ha ke biveni folau ku whahoko, pe koe tamua folau ki ke folau ki wheo ke inendi ai vefini. Malo solo, malo e mau whenga mari. Ko ia, ko le te pike u whanga te whatapu. Ko e na mau tok tau mai ni whawhin. Ko e mau folau ke mau alu ki he ki konferenisio whai i Hong Kong. Au mau toki puna e wakapungbunga au ki Hong Kong. Ko e konferenisi e ngau ke digital intelligence kono empower a new governance paradigm ko mahal ko tahapene ngahi effort ke nau tala noa ngono ngau ke teknologia pe mo intelligence teknologia ke tokoni ke kau fai tutu ni pe mo governance dimension ke Ayo ko i programa ko lele moni te ma tu te pa ma fok mai lewa e pulelu ma mai pepe ki agi i fisinio i no fa pe ki ai ni mai family tok foka di tonga moni te. Mahina bito ai tala noa koia ki he mātunga e wholau pe mo e wholau ko ia ku whahoko. Ko e ngā whoku mai moke ta polokalama e whiawhini kau ki whoki pek mahina ke te au o ku osi e ngā ue mo whahoko me whare area i he ngahiri pōti ko ia ku mo na ngai e whahawa e whare area ai te mou toki hangi ke te au mou toki whoki me kau ki whoki pek ki whare area ko ngahi isiu ai ke lava ke whaia whakatala noa atu ke te koe, ki he tūnga ko ki ai koe taha whoki ai isiu na hoko e whare area ko mou tala noa ai ngahi ripoti. Ai ripoti ko ni koe ke ripoti ko na antita o pehena kai ke iai, kai ke mau he antita ia ai whamatala. Ngai whamatala koe ke ripoti ki he antita ke lava ke whai ake ne ripoti ma koe ki whare area. Taimi tata pe whoki na hanga e sea whare area lau mai ai kupu, ai tu uni i he ngāue ko ia, taimi koe hoko ai ngā he ngāue whakawawe, koe kupu ia pe he o ku ikai ke pia mau ia ke te whai hari pōti mai koa, pe koe mea ia tonu pe ikai, o koe ke te whia mau e ngai whetu e koku alu kia pa anga ke whai ha tānaki receipt mo hari pōti mai, koe ngahi mea e koe hoko ia i he taimi whakawawe, ka koe ko ngai au loto ai kakai ke whaha ilo ke pe kai pe kono ua pe whoki na tō mea ke mine he paremia mālolo ai whakaukau koe i he talanoa i koe ripoti a tita koe ni na ne tala mai a mea ke te mautolu ke mo whatokanga i koe koha ripoti paanga eni koe ripoti eni ki he ngā ue koe kua lava koe koha ripoti paanga ke o mahanga i whakamatala whikau aki moha paanga koe ke iai po paanga na ke ngā ue aki pena ngā ue aki ka koe ko ngai loto ke i kamata moha o ki whamala ala mai tuunga ko ia i he tawhaaki ko ia i he ripoti ko e hae tuunga o ku ke wakai ki ai na e totonu ke o mai ha whamadala he taimi emergency pe he pe o ku pe koe pe ke totonu ia pa koe hana hanga he atita o ripoti mai a tono no pe a o ke ne whama a popo pa ni tala mai na e lava le rei pe ngau Ia koe rua ki pe solo koe ke o mao e au ia ki halawe o pehe koe ui koe emergency pe a tufanoa ia pe silini. Kai ke o mao o kahe lao pehe. Pe koe o nake whakalawe o pehe na pehe e sea. O koe te whi mau ke report. Ai uhinga liwa ia ke o wharea. Koe time emergency, time lulu tawa e koe te whi mau ke te tari ui pe te account. O ko tu yo hala foi whakaukau koe. O ku tatawa i pe ha whainga taimi pe solo. Koe uhinga pe ai emergency e ulava pe he mawhai e pare mea ma ka minister ke nau activate, execute without permission me he
me whare area. Ai koe whamatara koe kumtahaiwa, koe ne osi koe nau whakahoko whatongia koe paumoreo ki nā maao, toktari ui mai ki whare area. Kau koe ke peheke, koe anga whoke ai tū koe koni sūtone. He kai ke nau lawa whakamore ka silin tai orewa ke tari me whare area. Ka waspe ai koe exception, wharewa iaha emergency, nau lava pehe mawhai minister paanga o executive, mea koe under emergency, hono whamore ke paanga. Ka kua pau peke nau report mai on the next sitting. Ke nau mai whamatara. Ai o kai ke utui koe uhinga koe emergency ke tau unaccountable. Accountability will always be a key element here no whamore ke paanga tūhau. Ai koe tau kawe koe ke pehe koe ui koe emergency te nau lamina to o spene silini. E wheka pate te tō ki tata miliona awega te kui. Ko kuhinga o koe ke pe hanga whewhere vai. E hanga whewhere vai ka pau koe ke te whemai ke te au ripoti mai. Koe tau kawe rewa koe pehe koe ripoti. Koe tau kawe koe pehe koe ripoti performance engineer. Solo. Ai pe koe na ulau koe he mea. He kai teke vai ngā vai kai ta ofi ke oa teke viviku. Kai whakata ke vai ngā vai. Ai koe cause and effect. He kai teke tā noa koe ha performance tai tā noa ke no cost. Hai me na ke whakamore ke ne mawai performance. Ka koe ni e solo. Whanata hawau ke tau whakakikihi pe i siu pe. Koe ui koe lawe a hai, koe lawe a hai. Koe whehu i rewa. Ka pau na kai whe mao e whamatara pānga ke ne fua ke performance. Hamena i toho haa ai hamena te ho haa ai attention yare. Ai atitase niare. Ai au kai ke uhinga li lei kau e pehe. Koe mea ni o koe koha whamatara, koe koha atita ni ke ne hanga siwi mai pānga. Atita benia ke ne siwi mai ola. Siwi whi. Ai koe nau kuako whakatunga i whare area. Ke lava ke tala koe hae ola o e kualu o whanaman puna. Ke tala be kuola lelei. E makatunga ia he resources na ngau aki. Koe whi mawhi whia na ngau aki Kau kau behe kau alo whanamoa kai wao. Kau hao laku mai moa e wanoa behe ke family. Koe whi whehu i koko ke tala vea ku lelei e tautai vea koe te. Koe whi mawhi whia na ngau aki. Ta koe whi mawhi e ta hafi. Ai koe whehu i rewa. O wheweo ngā hui. E mala whewe ke tala o performance without the cost. Ka koe ni. Kala koe mea whoke nau. Wanga yo tau ka wei. Ke ka pau nau tala apa nau. Hoki peke ripoti. He koe. Ka hambea o laua te ripoti he. Ke whakanau e tala nogo ni. Palakalafi ne mawalu oi ripoti a te tau pehene hono wharea. O whie mau. Ke tauhi hare ko ti moha whakamatala paanga. Se lawe i moi palani COVID tahiwa ai Ministry of Health. O whie mau ke tauhi e ngai ta whaake akauni ai ngai potu ngā aue. Ha whakamatala whakapaanga se lawe i moi paanga kotoa o ku wahe kia ki nau tolu. O kawa e paanga e ngai mea whakawhakawha. O aonga eni ke ata ki tua mo tari ui accountable ai whakawhatongia. Ai koe palakalafi. Ni mawalu ia. O ne whema ue ia risiti. Whema e whakamatala paanga. So whakamatala rewa ini palakalafi no noa na tautou rea koe koe whare area. Koe ui koe ngahi i siu i olunga. Ai koe tala noa ini ai ati take kai ke iai ngahi risiti. Koe ui koe ngahi i siu koe i olunga. O kui kai lewa ke iai ha whakamatala kakato ki e ngahi tokoni ki e mea whakawhakawha. O i kai i ai ha whakamatala kakato
ai paanga o te kai ke ngā ue aki. Sio, hoi vete ia. E mea ko kai ai BCT, kai ke ilo lewa koe hae te ngā vete. Te hoko ati ai, o kui kai, ha whakamatala ka kato, ai ngahi ngā ue o te eki whakakakato. Hae whakamatala, ai koe hae, ai ngā ue o te eki whakakakato, koe hae paanga o kei toe, pea moe ngahi koloa o te eki, whakatau pe mau. Pea moe ngahi koloa o te eki ke whakatau. Ai ako kai ke ne lava, o mau e toi ngā vete, kai ke mau koe hae koloa na e mau mai, koe hae koloa te eki mau mai. Matui na ai palani, ke o ato no silini, ke alo, ai ko ato no silini ke alo fai maha whakatau. Solo koe uhinga e tala no ke he mea koe ni, he mea koe ni ia, oku totom ke iti me tiki pe ia. Ka ke awe hao silini ke hao foha ke alo, whatau mai kapaika, kapapolo, me isuka, kilo taha, me mahoa, puatapaka, masi. Koe ne alu, e iai koloa e kai ke mau. E koloa te ne mau mai. Pe mo ne visiti, pe mo ne vete. Ko pamatala ko a te tau peheni. Kai ke ilo ia vete, kai ke ilo ko hai koloa na mau, kai ke ilo ia ko hai koloa na te ke mau mai. Ai ko fai nga tuunga ai ko kapa te upehe. Ko ange panga te au ke alo, o mai kapaika, mai mo kapapulu, mai mo suka kilo taha, mai mo maha kilo ua, mai mo puatapaka, mai mo masi. Na totongi fok mai le kape mai. O se kapapulu ya ko kapaika pe na mau, koe maha na toi pe kilo taha. Pea koe tenga se ni tie. Hau he no mo mai no ngofua. Ko whamatala koe a te ta, kai kia risiti, kai kia ilo koe hae koloa na mau, koe hae koloa na toi ke whatau mai, kai kia ilo koe hae tenga vete. Pea ka pau koe hanga ia whakau koe te eke si he family masiva ia, ka pau koe fōu ngai. Ai koe ke, ka koe nunu a, ai koe pehe lewa he ripoti. Oku ikai i ai ha whakatata, whakakatoa o tokoni ke mea whakawhaukwha, ke whakawhaingofua aki, ai wawe o whai tuuni, aia o ku tuunga i ha whakamatala o kakato, tonu mo mau, ai whakamui taha o whakamatala. O ku whaingofua ange ke liliu e ngahi palani, mo e patseti i he taimi o ku mau ai whakamatala whakamui taha, pelawe i mono whakahoko ngahi ngāue, i he palani ngāue. Ko no wharea whapalangi o mahina ngesol, tuka hanga kai ke lava he hui whatonga koe ni o mai e hui. Ka koe whakarea koe he konga whapalangi. Oku ne hanga ia indicate mai ai ai tō nou koe he kai ke lava he whakamatala. E kai ke kakato koe whakamatala ke ngau ea ke toinga se niti ki ha ngau e aonga. Ai koe no whakarea au pe. Koe. E koe
The effect of the above issues is that a complete account of emergency response and relief is not available. Lucky, no complete and clear report on the total funds not yet used. No complete and clear report on activities not yet performed. No complete and clear report on items not yet acquired. I go losing out an opportunity to direct an unused fund to another rewarding work that adds values to the people. So kapana mawe umea goya. E lava lewa o whai hanga ue. More lewa whainga maharia ke toi redirect ke unused. Ai toi ngā vete. Ki hanga ue rewarding work o ne add value ke kakai. Eh? Ko kio ke issue go ni he ne apia o ku hoko ai ripoti go na mai go ke heveve me tatau ai o ai lewa ma inga ia ke fai tokanga mawa pe ta foke lau mari me go good governance ke hold the leaders accountable to their decisions. Ya ko foi dimension fika wa ke now mismanagement my corruption can now pay the consequences. Kailangan kita continuously improve. Ayo ko mau ingai ka au kaya mahal ko siya ko yang fa matala atita. Mo yang fa kau mo normal mindset ya fa rea. O ko fa reporting ipe. Ko fa reporting mai pe. Kaya ko fa dimensions of fe mau ke effecta in ke ngau ko ni fa rea in light of good governance. Hold the decision makers accountable. Can now pay the consequences. Otherwise, they tau hoko at pela tolo fai tu tun ko vipe. Nga ko ke kaya han tau te ya. Ko tahani ai fehui mahui o mahino ai whakaukau ko ke o mai. O koe ai fehui heni o mai taha ko ni pea ku wha mahino pe hono o mai I whare alea. O ku mau whanongo wha mea ke he pare mea malolo ne wha mea atu ke taha kau minista. Me atu pe ki he minista pa anga ka ko e pare mea ko na ta whaaki. Pea ku wha pehe whoke ne whatari ko mai me ta whaaki taha. Ko mo tolo dai ni me mo pure anga, ko mo tolo ki ai ngahiri poti, ko mo tolo ku mo excess ki hawhainga mea pe o ku mo ala fia mao pe aku pe wai taha hene kuni whihui mai whakakau te tau pe o ku ngā ku mo tolo ku mo iloto he pure anga te mo lava nai o excess ki ngahi report ko ni koe ke lava ai a titaya excess ki ai. O koe ke toton ke kaya ha mawhai ke ne lava excess ke report ko ni. Koe ati tāte. Kau kai koe poinia koe pehe o koe pehe o wei report kau fufu. Koe kai pe ka report. Te ka pa ka report koe mawhai independent malo taha I he whanua ni koe ati ta. Kau ku wha mea pe whoke he tokon pare mea. Ko ia oku he malu oku ai malu me ko ne o ne pe oku ne fekau I ke nau tana ki mai kau te ke ka wang tatau be ni ko au ko puate he lulu tai I hono finga e mai ripoti solo te tante me ko ni ko ke pe ka pona ripoti te na puke ko ni ko ati ta no te ke mama he mai ati ta me wa ta wo wa ko una pe ko be te tau pe ko no moni o ku ngo ya pitau ya mahino ai no ai ke whakaukau go ni solo o ku ke pehe o ku innocent ataha une whakalere hafu o tau pehe ko tahanga aha ta supermarket pa tahaya ta ke CEO ke ne whakalere supermarket
Pea o se tau patavilo mai ke ngā we. O koe te hakolo ai lo te supermarket ka te hapaanga ke hu mai ka hakolo. Kau kei wahe ka kato pene kau ngā we ana. O ke pehe ku inoseni. Mahino apito ai. Ai na wahe na tonu ko ia ka koe ke te hame ai ke whai haka a business na pe wahe tena tolu ia. Ko no moni fo ko mau inga ko tali ui. Mau inga ko e ke ati tali poti. And it's ko hata CEO pende fale nga we. Ko sense of responsibility ya. Obligation for professionale ko. Duty of care. Ko future obligations. Ka to me ko ai ku hinga i ho taki uinga no ai airline industry fit and proper patience wa no ngai nau wa ke o fa hange fa kata go me ki mutu huanga pe ka bona go more go ni silini go more ya sata o feo ma pe ya ka ko more fo ka PhD mo fo ka o ma mo ka lo ya o ka taimi le wa ko ngo ke Aia oku hange ai reporti ia hange ai hanga maheni he kapai wakai he kakai kone fiu be antita no eke be report mare o koe ke mau ha reporti ia koe ke mau ha receipt ia ma ume ake pai ke le antita ko ia a hikireva ke tau hoko a loai koe ngahe koe ke mau ha ufa matala ia ngā koe whake atu ke antita ai malo e fihi ai mo mea koe ni are ai lulu tai e alo pe hange fianga maheni ko ne ala pego ko ke mau ha a receipt mo ha u me be pa report le adi ta ko ke mau ke lava fa ke ngawe o ia tunga fa tau ia he te sio ko issue la he koko issue gon he pange fala la ka issue he pange pure issue gon he lulu tai issue gon he panga toko ni he covid fo I picture ta taupe ai no ai ape o feu ia le va fu kakayako ai o kam town pe ke he mahalo ko na u ko anga e whakaukau ko e nau mau e ngahi tūnga maolonga ka nau whakalere whakahauhau e ki lewa e nau whatongia kai ke whakasewāniti ai ko whakahau e ki whakia ko e te tokanga ke te tari ui e ko uhinga e ka pate moanga whatonga uhinga e kau kawe ke toki lava ai whonuani o ngau e whakasewāniti pau ke ora kamata mai mi whare ale ai ko kuhinga e ku tau kawe ke nau lau e ripoti ke nau mahino e lao rational intention historia o mai moia o debate rationally e koe whamatala whako koe Aristotelo ke neanga koe o define a human being ai koe animal plus rational thinking ai ko ne uinga ko tau tolu ko hinga pe monu manu kau tau make he kana ki mai o tua rational thinking taka paure wa he kai ke te reasons mo rationalize he issue o pe uhinga ia te remove ki te rational thinking you reduce yourself to animal ai o natula pe he ko nga xio o hei lo hange ne kai ke hange pe na fu lavi ki mo ko loi fo ke le fa pala ni ko loi pe o kai ke te hano to firio i ona loi tau tole wai fe vale loi wai malo loi wai mata i loi ai o ka hona to kava apu ai ko xio ko foi taimi ko o kai ke hange ni o kai ke tau te ilo tau to lia ko osete
e te tuanga ko te tuanga ko hano ki ata o fa papau e une lava o wa hane security man hange ni o kai ke to hange ni o kai ke mahu inga e ko me fuge na nga o hake foki fale ale ai fe vale lo i go na o mai go he pure anga go na e fa fisi he ko no o inga pe hen o ko gai fe ma o hata hayas solo te ta na mo ki re ka go ke ta o no bebe ila o sme ne ka ne kai o ne je ko ne ta ke pai pa fan ko o automatic pe o kai te fe mai ke pui ke puia pe te ke fa uhala o ke fai pe ka ministra ke o ki fare ko loa ha o mo ko loa mo visiti bon bimen ko tu mahalo ko ko tu mahino e fa dala no ko nu ke fai ke ripoti ko tu be mahalo te liu mai be hanga i si wai mo ngai feu i ka kai to ko atu e mi go te fai ha fa dala no ki ai ka pa ko ke te ha me ma ke he me ai ka ki ya fe mo ki he ki me kon ko pa anga pesete wani ma ko na right off o nga ko loto ke o atu e vi ko ia e pandemia malolo na o wakahi fo he programa i he social media na ne me ai o pehe o ku hala apita to ko aki ina e right off e pesete wanima na whakaukau fuki na utatari ke whakaukau pe ko ha no whakarea e taha o e right off pe whakarea whakatonga pe tamai ko na tamatei be ni ko sei fo na upehe ko uhinga ko right off it uhinga ta right off I fa economica ko forgiveness ai ko hono fra more I ha ta ka ko nga nu mahu ingan ko fe o atu ana me e premia malolo ne pehe ko uhina ke ma ha contract kia nga hi business ko ni na un fai no ke ha business ya ta ya na tol na ya ha contract ko ma o ta ni ko ia yo fainga ta ia ke fai ha area mo na tolo ko ke hala I pere e bre anga ke te tu atu aki e ko ke ma ha area pau ia agreement ia ana tolo he ko ke ilo pe ku fe ai area pau ko me reve na fai ko te alpe o fa heke pe ko hange o fa kore ke fai area ke fa to win-win ngo ta fa aki te malto ai pesete wanima me he defection ngai mau ngai langa na ke sai ke to akia ke fie mare ka ke totongi to nga ko bene behere ko prianga ne fa te totong ha business ha paanga ko uhinga lere ya area ko ni ke o mai ya ono miliona manima miliona ko ave totong ki se aina ko inga ko ke hare pa wi ma ko konga ko loto ke wantu ka ko e ai ko ke ahoni oku mo ma e modolo area pa pe ku smore osi langa be ai vare ba si sol how on earth e lava hata ha tala mai foi o puaki bai berbe ke anga fe ke langa ai fu fare he property go ya ka ja ha konture ki anga fe no ti space mai silini o ki mei I masori mahalo e whainga whakamantala ko niso. Na ia I beia ka nga ka taini mea more. Ka ki ilo pe kuise. Mate na ia I beia ka taini ko na whaia ko umea. Na ia pe ufa more ia fuke process ia na whai ka lava whai ate paanga me langa mea. Ka mea koe pare mea koe, but today, ku puria contract, puria agreement ia. Ake wela tako kau kai ha pe ku loto pe ia e fu loto mo ai ko tau pe na to ave agreement o tu ko JV tako kau kai ai loto ia JV kai solo o spal pare ma pe ai foi whakamatala ko na ka pau ko foi whakamatala ko mai o spal pare ma pe te ia ka mata mai ko ia contract right off ke ia artifacts o kai o hinga le
Pa koe ni solo. Koe tifex, koe mea whaka ensinia ia. Ki e koe hano solo wa, o mai ensinia kene assess ki he magnitude moe lahi o i tifex mohono value. Koe hana ia ngā ue ai tamai lelei. Ko ofo i mini I monitor ko na o drop mai ko pesete ua nima. Ko amau ni ti fix. How so? Ko pesete ua nima to ko ni. Ko pesete ua nima to ko ni ko lau miliona ya. Ala vivio. Ho equated ti fix ke 25%. Anga fefe. Aya ko kuinga hange ni ha me au play court. Tau whai tato e functional o tua. O tua pe tau ne lava o whakatau hoai ai maunga noa ka no mauinga. Lolo tonga o tau kei tangata koe whonga e tangata mama moa usia. Koe ne complaini pe ha tenen ki ha tifex o te alo o mai engineer ke ne ha o assess ki he depth mo magnitude o damage on a monetize mai fra di liu fra paanga mai fai le vai e negotiate ni te uhanga repair uhinga pehe o whainga tāka au hono ai goe pehe o nauhanga whamore pe se te uanima e solo ko me pete ala whamore I ko hao mea o se ne angai whamore I ka au kei tāpe ki se aina ki au ko ambastoa se aina o whai mo fua excess ki ai o ke tamai uhinga lelei rationalization e whai tōtoni ko ha hano mau ke whakamatala he koe nei hoko mea koe nipa nei tamai ai taha e kau business koe nei nau o whakamatala mai whaingata ana nau whetauraki mo ia he nei kei aha nau soisia nau tolu ke pehe ke nau raki sivi peto komishine ange lewa e ufareka nau tolu aia koe ne whaka au mahino ka te au na ia ai involved lahia ai panke e fai tutun ko ia ka ki au rewa ki au mo whakau ko wata no pe ki si aina ko ko kaulanga ko si ECC ko nau dona naulanga ngai mea ke nau foki mai o whakakato ai T-Fex ai go lau e kai whai ngofua kai ka nauhanga to'o ai whai nau tole mea koea o to'o me maunga no asia ina to'o ia me pangkea sa ina wai ka to'o ia mea tau tolu he kono whai ngata avo ki solo o mahino ka te au ia ai complication ko ai issue ka ta complicated ko ke o mai criminal mind o whai ai fu negotiation holo ko ni ai ki au ia koe whakarea ko pehe koe whinga I ke nau tā solo wai ki mea ia o palpare matalo e tu e ngai whare ko ni me osio no langa mo e rent ai kau ngai potunga ue pureanga koe tatala noa koe ni une whanau mai whakau ke uhanga o eke ke minister paanga as to how much ko ostotong he pureanga he rent olo koe ni ki he kātoa e u building ko ni e te tau maua e whakafofua mo ni ai sol ko sio kono lele ni ko ne tatala noa he u isiu koe ni he une whanau I mai e whakau fōka koe whainga te whamatala koe nau te o mai he paremia malolo ai o turitonu hia aki koe ospeta program koe ni ko email e minisa panga whakamanat ki ai ke o mai ange he mau pere ko dia from day one
Talo tu mo na utotongi na reni. Ki au ya kata totongi na no. Ko fatongi ya pure anga ke na hanga o repossession a property oni. Sige, kage fanonga me agoni. Ko also na right of pa totongi ai go right of to na to le kai te interest ya. Me he ta wone hongo follow. Right of ka to for interest ya go ya. Ai we a cost of follow or the cost of following ai go cost of following ya to pe mo wani ma pesete wani ma ai go na winga fokivia to ele vai ni ma miliona ta ngai pisi totongi osia totongi ose ni ma miliona osi hono fokivia ono miliona pea ko tu ni le vai ke whakafoki e nau mortgage ai titi ai au mahino ka au na pe contract pa nau puke mortgage mo lisi ha u hinga na ke na hanga o puke ai koloa go ya ke hoko ya go koloa e pure anga kai o whatever go ose ai te me no pe mo no ono ta he ta wanga mahino te ke solo ko ke os fanongo ya no ya fahinga me a pe hata ia ngai panke komisare o fiu be panke ona ke no ba na to ate incentive o te mari ai matala ke ai ko nga fu he whakau kau e kakai he information ko o mai o ki kai peke ma o hare a pau ta ko na whakafoki e titi ko e koloa ko inga ia mortgage ia vainga no beni o hold pe bre anga tit ko ia na ton ko me ai ke fai ake ai area ka ko ha na tala o ke ai area pa ko ke ha mo lai pele ai bre anga ke fai aka ha me ke ngai ka ta koi na ku fatala no foki ke e doa la he na e fare area he ta ko ia i bre anga ko na area fo no ko ni ko information ko ne o mai e ia he ne fa matala he ne manatui na e la fai ko langa pe osi pe na e fai hono si pe na wale pa marenga he business o saini o ku fafi e mari e me kotoa pe na angre ta ke na no foi ka i ne fa matala ia na ka ko ngai na ne fehu ia me he ta go na e waf ma hiwa ko waf ma valu ki he ta un o ku na ninga ko fu ile ko fon pito pe nga hi fare na ga hanga hi fare na hala Martinez na e fonu pe a wulahi nga paanga na dana ki i he daimi ko ya i he paanga ko na totonga ni ma miliona me ona miliona ko he ko futa wene on full to play i he lere mai ka ko nga ko nga ni ma winga vi fa matala ko mai na o se totonge hono to ko ai na ha fa nga fakale ko ni ka pa ko right off o se no to ko i silin ko ya na totong osle to nga hangare por anga fo fokiangi and now dit and now toton ko ke fare ma ya kana to mari a bit foi me ko kongo koia va ka ko fa malo ho te o mai isi wena uneanga sana wi ko fo ka ta ke eke he ko ha la silini o sta tongi me ngai department ka to por anga ke ngai ka ta ko ha hono lahi e ko foi me foi fehu ia ko ne te ke fehu ia ki mo ka wanga ho pata no mai o mai foi fehu ia ko wata mai ko ua anga fe ke na pe ko ja ha contract kana puke ti ko ngai mo ngai mo ke ko ne ai u api ai ki au solo wai toi o ne toi hanga be na fa matala open mai open up ngai fehu i fo o ke fai hey, te tatoga ko papa hey I will never leave any stone unturned. E isi ugani. He ko tau ko palpare mafokia. O tau fonga ngawe. Kako elito ya melolo to ya good governance. Accountability, dimension ko accountability. Ko pau ke te account ki he te action ko to pe ake tuku hau.
urakia ko foi dimension fikawa ko ha corruption mo mismanagement ko pau ke now pay the consequences kai toki lava o mawe accountability lava tok mawe good governance aya ke awo o famalo ta o hanga o race mai foi feu i go ni ke ne hanga toi o falolote fakau ke natula palpale magoni Koi. Ko te mahalo ku ki tōku atu ai foi issue ko ia. Ko ngai koe na toki whaipe ngā ue ki ai, he kai ke iha o whoki mai me he whataha o ko atu. Au ki ha mua ki he whakailo koe ni wharearea ko i ngā ku mahu inga issue ko ni ke kakai whonua. Ke whai ha whakatala noa ai. Oku mahu inga e whakaukau koe ni i hono whakailo koe na mahino pe ko ngā ko ho i he tohi whakailo ko kai ko ha o ka mea ia na ki talanka nau tolu i wharearea ko ho rea ko ia i he re tio i tua aia pe mi tua wharearea ia pia whaia no whakailo kana kai ke fuhoha a kakai he whai taimi ko ia mahino pe o ke me mipa wharearea mahana koe lao pe na i whau ke mou whai pe ngai whakailo ko mo tolu kau me mipa i wharearea mga hi mea pe he ko whai kongai ni o ku kamata ke mapuna e ho haa ko i taimi koe na e launga ia koe asea tamasima. Taimi koe na e launga ia tuai ke whai whakailo i wharearea a hifo ke komiti i wharearea ko konga ia o ku whai ke ho haa ka paurewa o ku mou ngā ue aki i wharearea ai kupu koe he konistuto ne fitu noa mapu fitu nima ke ala mai wharearea ia o hange koe whakarea koe na ke whai wharearea heu mai veve me tua o atu ki wharearea ke mou whai hopo mo tolu ai ka tuku ho mou ngahi asenita ko mou whai ka tuku ai whai tuku ko whai me ai whakamau tuku kau polisi ko ngai whaki hange ko kapa e kamata me isi koe ni ko potu ngai polisi ko teu e kau whatotolo ka kai ko avo ako ina tolo ke na poto whatotolo ko potu ngai attention ni are o kuia e prosecute ai. Ko nau whatongia ke prosecute ka kai, o kua e tau kei mga hi mepe. I hense o umea katoa e ko ia, kua i mga hi potunga ke he ompadmen me hafua, o ku whiri pia wharearea ia, ke o ate fo ilaunga ki ai tuku hifo ke he komiti ke nau wakai, pe o kua i hawhai hia. Ka koe whihu fo ki hau luotu ke whihu ia tu, o koe toko whiha ho mou komiti wharearea, na e teu i ki nau tolu he tau kei ke prosecute ka kai. Ke CV i pe koe mea koe a o ku whakahalao pe i kai. Ko toko whia mou komiti na mou wako teu prosecution. Ke mou whai unga ue koe o whamau anga. Ke kai ki awe ke whetu to tonu ka mou hanga e mou tolo whai a CV koe i wharearea. O koe ke uhinga ato au ia o kusai mea whai asianta. O koe ai pe la o ia pa me tau ataina ka kai. Pe koe pe hono ngata anga. Pe ka pai o wahata hai o koe whetu u awe ki ai. Ka koe whehu ia kulahe o mai dai nimi. Ho mou tau e alaki koe no whamau anga. Ka toko whihe mo tonu kuna e ako whamau anga. Ke mou whae u CV koe na mou whae dai nimi. e ko fuke ano ave kana to lau mari e una play court na ave le vangai fu otua kona mori ala solo way of o ka ke ka hanga fuke me ko di o highlight my mindset flaws and mindset ko ko e ko yo ha ilo pe ku nau pe wang fe fe pakau ho i ki ge na hanga o mai me ko ni ki fale ale ya o ka ke o si o moni fo ke lau go me ko those who do not read hold no better advantage than those who cannot read ke na ula bo tutun fa mau anga fe ka wak me ko ni pana ke mana tu ko na ula tau te ai ko o ku na ave la unga i go e ke foki ai kupta hau to tu ni ko pau ke mau implement ai fola fekau mene afio e na ula we au ne to fola tapu ni ko fola fekau ya ye ku sio ko ne ta ne ngai mea
tukuange pisinisi ke private sector ai to fata hai pule anga pana ufato anga iko fekau ia au to fare ke pare mia malolo ke ne tukuange lulutai he na to ke hai mane afio mo ikaipe pe ko eke foki ai fe ma go ko tahawa pa mau alu ha ke foka mau tung tau fe tori mai la go paprika na price o au ke foi poini go mahino ka te au o nau whakakau koe mea pe ko nau whakakau ke ngau ke siri ni pau tu pe ale lewa koe koloa pe ho kui o ku ke whaiteri haki ai pe whailo whakia whailo o tu ke komit koe ni hae komiti koe ni o nau mai na tō ta mai ko halaia ai tau tea ke o te rahi a tapa pe ko huat pe ko ki tua o whaitohi mai ke sea o kuikai ke hama whai komiti koe ni ke nau whai tu uni mo whai tau tea koe nau mawhai ngata pehe nau hanga pehe mai o mau whakaukau in our opinion o mau e kupu koe ngatai tau whai lewa hopo ia ai a koe ni koe whai hopo ai koe whai mea koe ni e kulau koe ke e kau no pere o se vote of no confidence o nau whakatondon mai lewa whunga koe ni nau tamai pe i mau whakaukau o mau ko fitnoa kui lewa ke alu ya hop ka koe mau fok o stala mai e whakamau lahi ia koe ui koe constitutional protections koe kumtahani ma koni sutone e kai ke whiwhiri mana ka no whai ha hop ke hoko pe kau tala ki koe kau whakamau that's the exact element o whiwhiri mana ko ai ko no uinga he kai ke malava ia ke na he kai ke malava ia ke na hoko hopo lo tonga ia for protections ke citizens of tonga na tawa daina he ko tani ma ai ko me be na to ni fe to ni go ki fare ale whakamanatu ke o more taimi he ko ye wa na kai pe ke wa manaki au o mai issue ai he anga e whakaukau e ko no uhinga solo ko ha whakaukau ke me atam si plinis kalau ni kamaware ai loyalty ka ho e ki gena fio ko hinga frustration go he ko he na ko ngo ya uia ke mau fuakawa ko gena fai moni na dolia ki e lele e tui mo lele e kakai e taimna na hange na o ala tawa i gena fio o ai ke tale he no ha ke isiu mo ke loto ke whakaloloto he whakaukau koe kuongo ai mea e pilinis karau ni ka mautaranga he anga e nau whunga whai he kohono mo ni he koe ke lava he hoi ki o malui koe whahoko nau whatongia koe awhiwala ke ua ata mai ki tua kwa whainga element papolitikare ne afio ko whainga mea ke atako ia ke kakai ke tupunga area ko nau whatongia ai e kapau na nau whai mea koia nei kai ke toi kaui he toi hu mai pe mai ko withdraw mai confident me nei statement nei whai he kuini nau ko feina nau fa por kalampa pe ko feina he koe alu ia ko o loloto loto mama i e kai ke whakahoko he kau no pere ko nio nau whatongia na pe pau mo mea pa mo fok mai mo tolo mai wala e nea e ko mo tolo ko a wala pau ke kai ke mo fai pa mo fok mai mo tolo ia ke kumia ke a wala e ko ia kakai una fai ere mana o mai ka tau ako poini solo ko poini me ni ko ke na o ngoi i manini ia ke na o mai isiu
Ke ko nga fuke ni taha ni ka pau ko hanga ke fatala na ta fai ta foki mai ke whaka ilo ko e kaunau. Pere tuku ke heange ai tala noa i koe no atu ka nau doi fo i rea pe ko rea kape ko rea ko i pe ko ha. A tuku ke heka kuk tala noa ni i he whamawanga. Ko ai whake ngai pure tolu ko o mo ilo i he whanua ngai mawhai ke whawahe ko mo tolu mo whao e lao ma ngai ngā wepe he kabineti mo whalere pure anga pa moe whamau anga rewa unau whamau i koe ngahi mea peheni. Ko ngā whoki he tau tui ko e whamau anga o ku mau ai wawhitaha ke whamau to tonu ka e kakai o ku mau ai fairness o ku kai ke to tonu ke bias mo ngahi nā elemeniti mahu inga he kai ke lawa ia o to o me whamau anga. Ka koe ngā whoki nā whai ku mau hala kakai he kamata ke lahi ho mo whai hopo i whare area. Te whakaukai kakai o mo whakamau anga mo mo tolu. Ka koe ku whehu i e mau ka pau e hoko atu ai hopo ko a koe. Paka ilo ko he kau no pere, pe aku nau iai pe i loto ke nau kau he hiki nima mo ngahi hafua ngahi ti peiti me mea koe ia. O ku mau, kei mau pe elemeniti o fairness mo kai ke bias mo mea koe ia, pe i kai. E mau e mea koe ia, e lama ke mau e mea koe ia, ai lolotonga koe kau politikare mo toli loto whare area ka antoha futoa uano ko nei loto. Oh ia. E mau elemeniti. Koe poini ia ke nau eke. E kona mo ni koe me bea nau hanga whamanatu ai. He ko ngā ku whakamore taimi. Ke ka kona mo ni te mau alu matore umea ko ia more ai taimi ia ka koe ngafa mo e whatongia. He whatonte ai ke o ai pe ai mea ko sio ke he nai lai fo ke ai pe he to ni ange o ko mari i mea o no hanga e ne afio tu ma ba he ho e ki ke nau fai nau whatongia ko e whakataulama tau te kai mo e aktiwala ke ne afio ka to asi mai mea ko ni o e te pe pe si ta ko e ta ko nau tuha e o fai na mea pe he kai ko ke whakapoto e whakakau e na o mai mua e na ko ngoi apu tau ia i ku sio ko ke na ke fu whakapo uri e ko hange ko whakarea ko e na o ko so mai ku tahani mai ko di sutone o pau ke whai hopo e pa e malava fe ke fea lo tongo e ko kau mea e do na roto mamahi ai pa ko na dol be na to e whai whakamau e o sa tau impossible ko ai ko hange ko lave ni dai ke he toi ai ni ke toi puke mai mo asia tai ki roto o fa mau to e tai fa ko ni su to ne moia o kulau ke nau faka po uri mo nau pu kai pe ko o fa tawa pe al pe tai mi mo mama nai me kau ko yang ga asia ta ka pa na wo la u ki a polis nai me ko yang ki asia ta e ka ko ni wa e na to ke na ma ke na fa mau ke na mo wa na to Aia o ku nau ape foi launga a zeta a polisi pa nau te whai pe whamau. Ai lele loua pe o whamau anga ka a zeta. ko yo ira pe ko na wa ka polis pa ko se o mai pe ko ni su to ne e kai fa mau ya ta to wa ya ta tau ai ko kai pe ke o te kai pe ke ko palo pare ma fo ki he nai pa ka kau pe ai fare area o na ma we ma fai go ya ka ko tai mona na hanga o tau te ya filo ka la ko kala moala ka moa kiris o tau te ke nga popula a to noa tai mena toki fai review pa o tutu mai fa mau ko neongo ai tau dai no oange e kupu no wa ke pau e fare area e no to tutuni ka ko toi tutuni ko foi tai mention te ke no mai noi ka ko toi tutuni ko pau ke fakatau olunga ia fakateki fakatonu
ki ngahi protections o ko mai ko ni sutone ke tawataina ai ko foi dimension ni ko he te ke mau ai he neo mo i pe ka pa te na ha pe na to a na ka ne to ai ngahi ki ngai tawataina ko ai pe ko pau he ga ke tau te ai ta ka re ko to ko ai ka pa te na hanga ko na tau te ai ko o ku ko he ra ki me te ke hopo ia o fai tau te na to tau he ko ni sutone he ga te ke pa i ro to o ata ke ai ata tau he ga te ke hopo ia ta te tu fa na tikite ngai ko me gui he ka fa mau ko constitutional protections ai tau ata ina tangata tonga ai o ku overlepi e na whakakau manatui ko lau pure fonua a ene afio ko koni sutone o tu paga to ene afio kau fa fare area kau minista e na tau ke koni sutone ke mania fa auto na fa donga fa da tau koni ko me go pure koni sutone mau fu kava ai ko ka to e fu fononga ko ni ko fononga me be ta mahino me ta mau sia me mo pe tau amanak le foko o taki kasa ko ni hulu lava po mama tai be ngai whakaukau. O wai whake whehu i o ku whehu i e he kakai i he social media. A wai ni solo ki nei e tahe nei tā mai o kai ki toi o ngoia kau ki huki toa pau te hu mai. Okay. Kainga mou ka taki pega e tau ki taimi he ko iloi pehe na e whi telefoni. Paku me osu ke tau taimi. Na e whi telefoni na e telefoni ki minista pe ko tui o kuhingai e motu ka kine te ngona mai. Ka ku whamaloa peka tiki mou tolu he. O mou iheni ka ko ene ku te hu mai ke. O kua ngote tainim? Io, koe wo. Koe, o ku iai ahano tukua ki koe i he social media. O pehe e ni ihi me tālanga na mou whai whare area. O ku ke pou i pe ko ia a siata. Ko hinga na ke o malohi ai no whawhikiki i whare area ke ua whailo a siata. Na ke ko hinga te ke whamahino mata whaako ia. Koe uro aki koe iu ilo ko hai nau launga ka siata. Koe ianga ilo. Koe ua koe hinga e ku whakikihi ke tuko e whakamore ke taimi o whare area. Ko ngā wai ngahi function whaka institution. O koe potu ngau e pori rio unau whai e launga ki ai. Wha maua ngau unau whai hopo. Awa hata he koe whonua inu tataka ke lao. Kana o mai o toho mai e tau moho mei. Tua whare o mai ki whare ke mō rea mau taimi. Rotonga au mau rotonga. Pē rea te ngai fu. Pē kloka ngā oe ke tala noa e ngai ripote atita. Update ngai ripote. Pē re ngau e mahunga. Ai unau whakapiko na to he whai ngau goa. Ai koe mea pe nia umau aha nau i vi e kai e tau moho. Ai whai ngau o mai toho mai tau moho. Ai jau fu whaka ni nimo pa fu. Kai ke. Ko lope ka o ku whanongo mai ene a fio ke mea o koko i whare alia. Te u tan solo. Te u whapapau te mea goni. O ke ilo ka pane kai ke whanongo mai ene a fio ki whare alia. Kai a mea hoko. E ke hoko pe pure kovia pa tau kevi. Kai o e whakakau e ho e ki o kai ke toka mea i mai ene a fio e. Ai mea hoko lo te whare alia. He nei kai ke koe kātoa e u mea koe ni koe i kuanga uksio. Nane muy mai pe. Pero koe mea ua whiwhia i solo. Koe maa po sio ilo ai u mea na mau hu ki ai o asi mai. Tok. Matui na ai rea e tokon pare e mea. O koe ke uwhia toi whiele a tuna na pe na toi tuha ke whafunga hapai oi. E whafunga nobele whikauraka hapai o toi tala mutulau e. Kako hono moni. Hono moni o ko whakamalo i au e intervene na fio he fo hala fono fo kare kone. Ke lava ke tau whakatontonu ai e umea kone. La i au pito mea u hoka.
mo ko te wape me ko di lo na tula ko report ko ni ono no miliona na fa more ko ata to tonu pe ya he me ata tau ko tope ko lulu tai to masi ange tamai tai ne ko tonga development peng mo to ange ia aya ki au aya na ma li pe ko alua tu peni ai o mea ha ko to be moi Oku ia whake ene ihe ku nau. O i he nau mahi no i ko ngahi isu koe na mo o mai koe i he vons ko ni kumo os maa matore ngahi ko os asimai ngahi ai ni ihi ai o ngahi mea koe peko konga lahe o mea koe ko os asimai ai o ngau e koe nau whehu i o kui ai ha matapai ke ave ke whamau anga pe o ku ke i lahi pe ngau e ku whamau ke mo whahoko pe aku alu whuke taimi. Ku ngā uno taimi ku wawe pe ai au taimi ki November kai os kai whai whiri ko ia ka koe whehu ia ku lahi hono o mai o koe ha matapa. Ko mandoi pia na pehe mea e ton pare mea ne pehe o koe ngahi isiu pa ngai keisi a fia ko os ave ki he komisiona tai whai hala ko tu ko konga ia ngau e mo whai. o se u mea o ngau e anti-corruption ia o Monica Famaula he ke ko ai. O mea ko ia o te tatu. O premia mo ton premia na lau mali e le ia pitu pena o ai. O kuna os kiwa peu. Os kiwa peu mea e ku. He ko hono moni upeheni. That for us to protect integrity of His Majesty government. Kua pau ke mahanga o expose u mea koe ni. He koe mea koe whakamamahi ati. He anga uksio. Koe kai ke nau, ai whaire nau ngā ke nau pelu. Nau pelu that they have made a mistake. Ka nau ke i tala tau pe. Au peo nau tala koe whanua pōpula ni. Pa nau hange ai ke nau api au nau tonu hia. E upalapare makoe ni. Ke hange atakowi ki mamani ene afio. Ene intervene or withdraw ene confident ngai portfolio. Ai o kuna play for ikati ko ya in the eyes of the public. For ikati pere nges kau hange ko ke nau back off. Ko uhinga ya ko uhinga ya ko ai whakamalo au na hote o mai umea ko ni he tene toi taki mai e hange nau pehe au e rak foi pe au pete nau e toi vilo mai foi pe au ai toi maari hange foi pe au ai toi maman ka o umea la e ta whakatala noa e ka hange fo solo ko kulau o e whakau ka ta haia ko umea ko ni ko enrolled ai whakamore ke ai upanga la o ane na isolo ki mo ko pa to heka mai na ta ofi ai ko request mai ke e motive ki ai ke to sa pate mai wak ko ha me ha mo ke ko le mai ngofu ke to ko ta sa pate mai po ke utu pe pal ne to mai po utan ko wa ne hu uri o email mai ki request ko o to ia ko ne ngata in hato request mai ya metivek o eva ko mo to kanga o mai credible information o hili mai fu te bile o ko te ya option available ke fra ho ko na fatongia mo na tiuti ke kakai o eva ke to pe mai ko option fra o si pe ke mau isapate e ga eu te tali ha pe au pe atu leo ko pango mo apia o open now ya ke business ya sapate lava utuai ko fisi o ko wa fa open ya porta fisi na lava utuai
O rewa ko moutou tala mai koe ke awai la polo u hato e opsineta. Ka pau he kai tō e wakapuna I tonga. E mate maha ki pe pae waka pe kai ke. O rewa ke toki au ke foi position ko ya. Ka moutou tala mai rewa. Ke wha ta sapate. O ko hange ke te au hange u mou ai noa ia e mau ko nisu tone. Mo e mau lao sapate. Tuku kehe, ke mea kehe ai opinion nia. Pe fe anga tau whakau kau ke whaawa sapate pe kai ke whaawa pe ton ke whaawa pe kai ke ton ke whaawa. Koe konistu tone, ka pau kaha opinion pe raki liu e konistu tone. Lolo tonga o kutu e konistu tone, pe whakafuakawa I ki mau tolu kau minister ke mau. Tau hi mau nione konistu tone. Kai ke utoroto ke toi o mai ha request. Aki pe uhinga ke convenient ka hai. Loto goya o kuiai pe e apoti e nenti, e apoti I apia, te naulawa pe na tolo taiwe te uto aloi. Kaike, koe tau whetakai koe ni te tau whakatonton pe ale whanua. E ko tu I te tau. E koe umea koe ni whaikai ho haa. Mana tui koe minister paanga ia. Koe pare mea koe au minister paanga pa koe. Ngawe. Fuoloa ia hewe. Hange koe ni. Nau whai tūtun pe, nau tōrea. Ka pate whai rikola mea koe ni. Koe mau lao koe. Nau tau eke. Pe oku nau toi re-incheck. Hasirini o whatatau. Ke whareina e whai koe he Reserve Bank. Tūnga maulalo koe a TTP kua pau ke hanga pure ngao incheck hasirini ki ai. Nau kiwi pe kai hasirini e te aike. Ta koe ko I fitu poinu miliona ia. E paanga koe na e ave ki ai. Ke whai e no koe e ngahi sektoa whakatupaanga. E tau tai moe, ngō e moe. Ana tō e whai fitu poinu mo ia taiwetia. O taiwetia koe equity share ke o ngake. Ke tokoni ke panke. Kai ke o mai ki whare are. Koe konga koe lao wana mahanga o tu atu. Ke whakalau I. Ke whakalau I. Kai lava ke whakatonu hiai. Ai ua po 5 miliona na tō ia tau whapanga ua tolu a wha. Koe whakalau I ke tō ai toenga koe ai 5.5 miliona. 5.3 miliona kini whakalau I kono tō e tau whapanga koe ni. Kono moni solo umea koe ni e lawa pehe pare miao o ni hanga au mai. Moe tokon pare miao au mai. Kau ke ilo pe koe na natula mo ni. E kau hoko whake ai taiwhi auna koe ni pureanga ko iri. E nau hanga whaka ikai ke whakarea I e nau mea kou whai. Taha whoki e mea nau whinga lahi. Ke nau pelu. Nau mau nomination pe taha. Ka mau whinga I ngā ue he ko ngai nā kutui au ia. Koe innocent ben. Ikai. Kau hanga whau koe palo pare makantoa bene sistemi. Hanga he sistemi o ai ka kairere ke nau whakau kaka. Hanga he vai e sistemi. Ngahi legal or safeguard tiko. Constitutional protections. Vai framework ka mga ngahi pe. O ne ai kai kau hanga whake he nau tai whiau na o ne hanga ia o te reinforce ne kai ke nau innocent nau tore. Na nau corrupt mind be nau tore. Hanga ki o he nau ke insist. Mahina foki e piveni ko na tari whare area tol taha miliona na mo oso mai before ke press conference pago tu ka kai ko fo nga ia
ke ilo he kakai fonua alu fale area pa ko te ku mau le rei ai u konga ko ta fa o se ki mo ani pa pa ku ai ha a mea te ke loto ke fa o se aki pa ke fa ma po mo fa da ai be ke ta fa o se aki ko se ta taimi ko sport ko e fa ko na e o mai fan ki video as mai na ke gi a hi holo mo ka polisina na u fa a holo pe mo a hi ko hai ta mo ha mo a hi pong pong ko a ko na mo ai ko ki sport fa polisi e ko wa veni ku na ta mai ko a hi whaka ho eki ko wai ni na ta mai ko a hi fai ngā ue ko ke i loi pa ko hai e tau mua na mo a hi ai ai mo ka fa fe a ka polisia mo kai po po lo do marai ko ia solo tau tai na pe ka kai ke na opinion nai kai fo ke u ka wa he po ke ta punya fa le ka o ke sipoti e ma tu ko ni sol ko ka pa una ofa e fa na sipoti fa ile re yo na fa tongo ia fa le ngai fo ka ai ma inga ko institutions na institutions ke na fa ile re yo na fa tongo he kai ke ta lava sipoti ia ka pa ke ma wa atu Pau e lava fare area ia he mawalo matosho sipoti. Ai o koe ke na whaire mato ma whatongia. Koe ai a koe ke pehe ke wari i mai o pehe tokua. Koe tau pōpō ia ke tau whanau, po koe tau ofa e tau whanau, koe tau o, koe tāpuna whare area ka tau o sio sipoti. Ke au e koe fo i kau e fo i backward thinking. Ko tangutu ko he sipoti o sio he u hako tupu e fonuani ai ko sio ma popo mai production line ni me fanau ala ke primary school to te sio ke fu to ko la hiko ko hako tupu me ni na ko ngoia uia ono stock taking ko fanau after high school ko hai mea po tu ke ne hanga o malu ako tupu o se high school ko time ko na tali e fale ale ke tapu ne fale ale na o se sipoti na ku pakau le wa uia he ko talo no fa fe ma he ke police commissioner ke maalo o ahi holo he u station ni mo kai pe ma ho time o pe he ko foi time malo lo go ya na kai ke palani ka ma ka alu au ya ke ma alu mo o sio ke pe o mai le va ka deputy commissioner ke mawal o time ko na ola ta ahi ke ngahi va o puria ka nga we ko pe ko fe ka nga we ta mai le na to ko ka nga we deploy mai ka nga we ke time pe ni he ke sipoti o dan sai to ke dawa ai ta fo ke sipoti ke wala ngo sio ke na tula ai ko ku hawa o huat ke na o foi sentago go le me na operation ni ono monitor monotis mono fai ono sifi holo ai ko me go to te auto pu ya deploy mai he foi time be ni ka tonga be ni ke na o hinga le va ka hau ai o sang e tau to no mau be na to no mau be na budget he o te ta na kore supplementary mau be me ta ke ua miliona he ta o ke ta ai o ku mahino le wa te au ai mafa tuki a ngau e kau polisi e nau whenga pe ke nau o malava he ki mea ku ia nau tolu ke whakahoko ake o nau whatongia ke malu me merino e whanua ka ku raki hui pe he ku raki mau mai ko ki mara e sipoti o sa tau e me tau toko tolu pe ka ko foi turiki pe fa o ngoi au e ange o kai ke fena pasi na fo matala ki toko te au tupu mo kaka mo tola ko kaka ko ko na ula si o ke a ko ya ko maulu e mai
pe au pe angere wa e ko te ke hanga o pe angere wa ka o te piti o tamai mo to ko te ho fu o si o be me ke to ta ni ma be ni tu ka to ko mai le vai fa ka tamai ko e to la ki ta ka polisi o na ta te unga na to he a pe ni ko ngai ki ka u tu ko ni fa tau to tolu ke ti te a ki pe ai ta ha fa ka ke fa tu ke pe ko to la ta ya na tolu o nau tai te unga. Ko sio ke mau inga ko ke te mahino e foi operasi. Great. Me imagino bana go ya go na ta fokta do dara o se spot. Ai ko mahino ka te au he mau inga fo go mau al fo ni mau patseti he. To mau inga le ka te au go hanga o mahino i. He ulai fo ke hanga ko ni ulai fo ke oh ka kai ko hai me ho ko ke trucks go ne. Una fo ka ho ko me ga no ka au o wai tai mea una u lava mau pa una tukuange rewa ke kanau mui. Wai pe fonga ka polisi o kai ke ata mai ka tau tolu o ngari una u fai ho nau fatongia. Ka ko nau ai fonga ke unga ka nau lava. Kai ke foi alu ya takai a ya. O hanga rewa mahino i pa appreciate foi operation ko ya. Ka foke ngai mea oku fie mau ke kau he taimu o fotu toai pala ni mai patseti. Foi a fa go ni mai resources. So a o benia ka fa no mai ni me ko ni so. Ko nau kai a no mo polai ko ni nau fu kau workforce ko ni foi. E foi a takai e wa ke pe ke no fu pelo to malai parking i keiti alu takai hole ngai feitu tau o papa ki o nau fe mau e nau presence ke o ngoi mau pe he society o they have been watch out he pe ko nau kai na hanga po o vai pe haki ka recruit ke nau kuki pe nau ki kare mai pe haki pu moa pa ko sio ke ka ko sio go he ngai public enterprise mas si ai fare kai ia masi ai ko whenga koe ki hanga o toi sayang e ko mahino i dai ngoala involved he foi operation. Struggle ka front line na placing their party in danger, their life in danger. But now whenga to make to be mo ki kare pe ai ba me mo pe o kare ko ngake ke fasisi e fa more ka na lava survive na patseti ke ngahi pot ngau e o kai fare kai a masi ko tai ke ai ko ai leva element of unfair distributions ai ngai wealth mo no ia fo no ai pa we to ko ni ga no reform ai public enterprise e finga ke fa fetaula ki pe mo o ngai fatongia mama famo mo fatu ta ma ko na me ko ka polisi vivenda ki fa osa ki mo ki foi mea ko ni tau mie te au ko a het ko ia minister ki muri ko anu silani ko lo pena tali pureanga mo tole ka minister ta ha nenga hi le ku tu mai he onga anu silani ko na o pe ki fa fa ngofua ai visa ko ki anu silani anga ngai multiple visa ki kakai ke lava fa fe pola aki pe ve ho wakai ke ta fa osa ki konga wakai ki he a he tu ko ia ai ton pare mia pa mista ki mori ko anu silani ki tonga na ki tonga be time ko be io na ki tonga be time io no ia be na ia be nai me ko fata he go na me fale le pe pare mia mo to kon pare mia mau fo ka to be ko ki mau ilo pe wa mau to ton ki mau to race mau opinion ata denda mea go vai pare mea ma tu this is national positions ko pureanga se no sila pe pureanga tonga so kai fe mau ke matala ya te national position ya we mau po be mau tolia tuanga pe ke tataki mi tau moa ke mau po anga fatala no la pe ki kau mitiena na mai mai na ngai issue ana ke le pe kau officiale ko he
High Commissioner Nusila. Ke tuang e beke very peaceful be now. Ai ki trip ko ni. Ka wai. O ba mau fa ba be mau tol madu. O ku ka ya ha tau. Fa hinga va da do le mo Nusila. Ko Nusila ya ko tonga ni ko extension pe Nusila. O hange be haki motu he tafa ki taha Nusila. Kana mau tu ka to be motoria ke palemia motokan palemia kena provide a United Front in our negotiation to hand but no ba mo national positions. Pero na tol be ba mo Prince Kalauni na now. Mau play supported pe mo tol me muyo. Po at pe na ngawe. Okay. Malo ku sai be ko nga hai da lahi pe tai mi ki tau toki hoko ati nga me ko ya. Ke pau te ha issue ke loto ke whakatok pa ki wha bo po mai kata toki hoko at I he wiki ka hao. Ikai malo ko ia be sol. Kada toki hoko at be ka hao. Se tau mani ko whaos pe ne programa. Pa malo atu e pimen. Malo pite mau e whainga maari ahon. Ke whahoko e ta programa. Tala mono at be wholau whahoko. Kada toki siho wiki hao. O whatu pimen. Halo sol. Whatu. Pa malo atu e kainga. I he lawale rei koe tau programa whatwhono whau ki he whiwhin. Me lawa ne hoa taha makonga e programa. Ka ku whamalo lahe peka te mo tolo mo kau mai. Ko inga ke lawa ta programa. Nā ku pehe ka ke lawa programa he weekend. Ko inga mahino ka te au ko e aahi koe me Nusilani. Ma o e taimi konga ki mui koe o e pureanga. Pai mga fu sport koe ai a koe ahe wha. Te ume wholau koe ni ki ani ku wholau mai ai minister. Ana ku whakau kahi ke lawa ka ke. Ka ine wheo wha hoko mai ke dea wane uhu. Ke whai programa e whiawhini. Pa ko whamalope I he ke tuk taimi ai administer. Ke lawa o mai ngai whamatala ko ni ke te mo tolu. O ko keiko me CEN ko e mea lahi eni. I he fufatongia ko ia o ku nau fuesi hai pure anga. Kono hinga ia ku wha hoko at pe ka te mo tolu. O te mo amanaki e ke I lere pe he wike ke he wike. Tau tuange ulak whainga maari e ki whatongia ko whahoko. Pea kapau I ai ha whainga maari e ai e lava lere ai ta proklama. O ko whainga ki whainga maari e mo taimi o ku. Ko inga ko whebe taimi e ui ai minister ki whai proklama. Pea whapapau I lava he whai taimi ko ia. Ko inga ke lava o te proklama ke te kimo tolo. Ka inea mai ke aho ni. O ku whawhiawhia pito. Mahino ke te au o ku neongoa e ngā hei whatongia. O ku kei lau maari e rei pe minister ke lava mai o whai proklama ke ngā ke whahoko atu ke te kimoto. Ku pehe whamalo lahe atu ke te kimoto. Whamalo lahe atu ki te kimoto ko toa pe o ku mautokoni ngā sponsor ko whahoko. Tatau te whito ki South Pacific Loans, Stalik Tupo. Whamalo atu ke te kimoto ko toa pe whia mai unoi o kalani nusila. No walu ngeau, walu walu, hiwa walu, walu walu. Ko tau wharekoloa wala ko ia I tonga eki. Page Fashion Store. O tu I Whikahiwa. O Whatawhihi Road hangatu. Ki he hangatu ki he Tamoe Pea Building. Ko te kua stau e waka ki tonga mo e uta koe ke whame. Next week ko tu e to e uta koe ki tua. Wala ko toa peo ke whea mao ki ho whanau ki whame. Te ke mua atu ki ai. Mao e koe ngahi wala li rei koe ko atu. I he wharekoloa koe ko moanga mahen kei. Page Fashion Store. I loto nuku alofa. Whamalo atu ke te mautolu. Mo wawhia e wharekosi. I he whikahiwa tawhaki pe Page Fashion. Ko tui o ku mau e ngahi mea ko toa pe. Mo mateo teo ke te mautolu. Ke kose ha mo ulu. Lahi au pito. Whahinga nau klipa. Whahinga nau ngahi ulu ke kakai tangata. Mea wali ulu. Ka pau kai ke hina ho ulu. Ko tui ku lahi ngahi mea wali uli ai lanu kelo. Poe hape whahinga lanu. Ke mea peki ai. Ko ngahi klipa ena. O ku oswafonu ke ona te honge klipa I tongana. Manatui mea koe ni ke uwhamahina ka te mautolo o ku whatau mua ngahi klipa original koe ni professional klipa koe ni ki he whare kosi. E lere be me pongpongi o au ke whiawhi o ku I kai ke vela.
Ka pau ko o hinga ko ke alo maha kilipa ke kosi ak be ulo ki tamasi to taha e mahina be to taha e ui ke ua. Ko te ke mau pe hawhanki kilipa maa pe te ke lava ngau e aki ka me whakatau mo tuke ka ke whia mau pe koe o kilipa koe ni ma te ke lere ko hatau e ni manoa ai. Ka pau ko kosi api. Ka pau ko hawhanki whare kosi o ku whakatau mo a kia e whanki o kilipa koe ni koe ngā e lava pia ke lere me pongpongi. Halo lo ataha ko ten lava lere I ke whanki kiripa maa ia e vela beha whi kose ua ku o skohu ia ko hinga he koe ki whatau mua e ki whare kose whatau mua be ke kose aki api ka ke ukiripa katoa koe nā ke original o e wall pe mo e papelis aia o ku ihena koe mo e style craft ai o koe mo ukalasia ki mui mo tolo ki mui o ku tokitua ke mai be murini ka ko o sifa heka dia tuku e ki dongana ke o na moto mui hinga he klasiko ia. Aia koe tuu i koe tau kiripa. Ke ngatai wha manatu atu pe ai kau taha maka koe a tesi I Brisbane. Ka pau ko ke nofo e whetu koe ia. Wha fofa bito ke whetu taki ai. Ki he maka. Pea mo e ngahi live stream. I Nusilani ko tui mahalo koe liliu ia ko mau whai he ni. Ka pau o ko ki whia mao waha mari pe ko hao hinga kātoanga. O te mauriliu ai mau ngā we I he whaitala I ata pia mo e video, hiki video ko ngā mau sio o ku whaofange ku o si ko ngai mea ngā ugari mamau tai ni miku o si whiunga anoa ke mau whai ngā we ko ia ke mau olato video ai ngā mea ko toa pe he mari pe koe graduation pe koe be whanga birthday o video I ke ata koe 4K pa mau mai rewa edit whalele o toki o atu rewa ia post pe pa te atu rewa kopi ka mau dolo ko ngā taimi ko hano live stream o ku taimi nihu motu pe taimi nihu kowe neti ma ngai mea pehe ka ko tuki toto o kumau loto ke hike ngā we ki he tuunga ko ia te ke la whitu taki mai noa wataha wanoa nima noa ano noa whitu ko umea whaitako ni mua mau ke alai anta ko e ngahi mea whaita whamui mui taha ia whatau holo murini. Ai e lahi hono megapixel te au ku ata lelei au pito I hono whaita ai. Ko iai o ku ki whai hono ngawe ke best ko ngā ke ave kotoa pe u ata me mea tuku ai. Ko ngā ke ne fulahi ko e mea kulere he vipon media pe me ngā hi polokalama nau fihi takai holo ai pa ku mau whenga ni ke toa ngahi ata o ave ai beha foi pese taha ko pese ka mai u atamari mo u katoa ko toa be mo fetu tangi mai alu katoa na to kia ko nga ke aspe foi pese ko ya kai tu wange pese mi pon media ki ngahi mea ke he ko ni fa ha ko ngahi proklama ko ya ko nga tape proklama ki ahoni fa malo la het ko ding mo tol mo talamonua ke mo ma u ha sapate lerei a pongpongina ko e wike ka ha u e fa ha ko proklama e wike ha u pongpong mo ni de ko proklama ya hono tolu pea mo e toa te lavlavu, pea ko e hoa e fia flewa o e moni te e whakau koe bloko kalama hono ua mo te vita akau, ka te toki hanga posi atu hono whai ki a mo pouria.